Mettassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Karuṇā viya sattesu paññāyassa mahesino ñeyyadhammesu sabbesu cakkhurāsetassa katassa ratanattaye ānubhāvena sabbetvā antarāye asesato. Iti me bhāsamanā ssa abhidhammakaṭṭhaṃ imaṃ avikkhetvā nisāmetha dullabhāhi. Ayaṃ kathā ekaṃ samayaṃ bhagavā devesu viharati tāvatiṃsesu parijjhātakamūlaṃhi pañcagambhīrasilāyaṃ. Tatra kho bhagavā devānaṃ tāvatiṃsānaṃ abhidhammakaṭṭhaṃ padessi cittavipattirūpañcaññiṃ devo āgato thanāhaṃ khīṇaṃ nibbutiṃ gāthaṃ santi buddhena desitā. Ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Aniccā vata saṅkhārā.